Kukhala muchimene iwe wauzidwa. Kukhala muchimene iwe wauzidwa. Ambuye atithandize komanso Ambuye atichitire chifundo. Ambiri makono manje akusatira kuti Mulungu, anzetuwo akamanena amatero kuti akusatira Mulungu, akutumikira ndithu Yesu, koma sali muzimene Yesuyo akufuna walamulira kuti iwo ayende. Mutamveserani, panali munthu wina otchuka kwambiri, olemera zedi, ndipo anatenga nthawi yayitali asanakwatire. Sono nthawi itafika yoti iyeyi akwatire, anapita kwa mfumu ina, ndipo atafika kumeneko adakambirana ndi amfumu kuti amfumu, ineyo ndimafuna kukwatira, koma kukwatira kwanga ndifuna kuti ndizakwatire muzi uno. Mwa ichi ndimafuna mundimemezere msonkhano, tere kuti anamwali wonse okhala mmuzimu akuyenera kuzabwera pa tsiku limene kuti ndizasankhe ine mkazi wa pabanja amene mbambadi ine moyo wanga watakasika naye, amene ine mtima wangawu ukatonthozeka naye. Gaina kwa anthu awiriwa adagwirizana, ndipo amfumu adavomereza, ndipo olemerayi adanyamuka ulendo nkumabwerera kwawo. Ndipo deti lija litakwana, anthu adasonkhana manje, kusonkhana chikhumbi cha wanthu kusowa, inde poponda kudali chikhamu cha wanthu. Chenjera iwe neba, undipondera mwana chonde ndisamalire khandali nalipeza movuta, ndikudali china mtindi cha wanthu. Ndiye chine chilichonse chachitika, zisangalalo, panali zinthu zambiri zochitachita, ndiye zonse zidasirizika kuchitika. Pamapeto pa zonse anthu adali ndi chidwi poyembekezera kuti mwini chumayi asankha namwali uti akakhale naye pabanja. Koma mmati nkuze kuti msonkhanowu sunathe bwino. Osati panali nkhondo ayi, osati panali makangano kapena kupserana mtima ayi, manje zonse zopanalibe. Koma chimene anthu anazizwa nacho chinalicho chimene olemerayo adachita. Sono nthawi yakusankhidwa kwa mzimayi kuti akakhale pa nyumba, akakhale inde mkazi wake wa olemerayi kudachitika. Ndiye anthu adayembekezera inde chifukwa kudali ziphazuwa zosiyana-siyana, ndipo anthu adachena mumaziwa inu, anthu adasamba, anthu adazola kukafika inde pamalo. Ndiyeno anali ndi chiyembekezo abale ambiri amene anali ndi anawo ooneka bwino, anali ndi chiyembekezo. Koma mafuna ndikuwuzeni kuti panali inde padali msungwana wina amene iyeyo adangokhala pakatali pena pake nkumaonerera zochitika zija, atavala kantchekwera kake kosaoneka bwino, ndikuti atavala ntchekwera yosaoneka kumaso kwa anthu. Alipotero anali ndi chidwi amangomwetulira, zimangomusangalasa poonerera ndi zimene anzake amapanga. Ndiyeno bwana uja adaloza anamwali amene uja kuti ponse pakutoko msonkhano onsewa, namwali woti ndikakhale naye pabanja ndi amene uja ndimafuna mukanditengere, amene uja ali kumtengo uja. Anthu adazuma, adang'ung'uza, anthu adathedwa nzeru, kupukusa mitu, zakhala bwanji chachitika nchana kuti ine ndakonda amene uja. Ndipo adapita kukatengedwa namwali kubwera, anali wamanyazi poziona mmene akuonekera, samakhulupirira, samamvesa kuti koma mbamba zonsezi zachitikira ine. Tere kuti msonkhanowo udathera basi pomwepo, akuti kwera ni galimoto, kukwera galimoto, chilichonse nkuchitika ulendo wa kunyumba. Ndi atafika kunyumba kuja, atalowa nyumba muja, mwamuna uja adamuuza inde msungwana uja, adamuuza ndikuti msungwana uja akuti zuvala nyumba muno wafika, koma mmati ndikuuze kuti lamulo langa ndili limodzi. Lamulo limene ningakuuze ndi limodzi. Choncho lamulo langa ndi ili loti
uvule zovala zimene wavalazo, ndipo ukazivula ukazitaye. Kuyambira lero uyamba kuvala zovala zatsopano za mtundu wina, monga wayambaso moyo wina wasopano. Choncho sindikufunanso kuti zovala zimene wabwera nazo ku nyumba ino uzazivaleso. Tamvana akuti azamveka. Basi madongosolo onse adachitika, basi china chilichonse, ukwati chilichonse chidachitika, anthu tsopano basi ndikuyamba kukhalira limodzi monga banja zachitika. Masiku akupita, masiku akutha, namwali wasintha. Simmenenso ankaonekera pobwera kuja kumuzi, ntchekwera zija wasiya kuvala. Koma mistake imodzi imene adachita, adatenga ntchekwera zija nkuzisunga. Akuti mwini wakeyo adafuna kuti azikumbukira. Ndiyeno banja ili nkati kupita chisogolo chilichonse chikuyenda bwino, palibe chovuta chilichonse. Ndiye tsiku lina adavula zovala zabwinobwino zija, ndiye nkupita nkukatenga ntchekwera zija tsopano ndikuvala. Menemo mamuna ali kuntchito, wapita kuntchito. Nde wavala ntchekwera zija, wayima pa glasi akuziyang'anira, akuti koma kale ndimaoneka ine kodi motere, kale lija kodi ndinali motere. Koma abale ndiye ali busy pamene paja kuziyang'anira pa glasi. Mamuna uja adangoti gululu watulukira kulowa nyumba. Amayi chikatere chikuchitika nchiyani? Basi kungoti bwanji ndinakuuza ndikuti zovalazi mukataye, musazavaleso ndisazione. Kodi zovala zija mmasungabe? Akuti kungoti ndimasunga, basi ndimafuna kuti ndizakumbukira kale langa. Ndinakuuza ndikuti zakale zija zatha, zimene zija mwayamba moyo wina wasopano, muzivala zovala zasopano, muzikhala moyo wasopano, tere kuti moyo wanu iniyo mumakhala wasopano osati wakale. Nchifukwa chani simudamvere zimene ndidakuwuzani? Basi ngoti pepani mundikhululukire, ndimafuna kuti basi ndizikumbukira kuti chifukwa cha chimenecho inuyo nyamukani muzipita, chifukwa mwina moyo umene mumakhala uja umakusangalasani. Ndiyeno nyamukani muzipita, inenso basi apa ndilekeni. Ameni. Abale, nzima iyi ndi mmene analuzira banja lake chifukwa chofuna kukumbukira kale lake. Sanali ndi chidwi choti nyengo zake zasintha, kukondwera basi kuti apapa wayamba moyo wasopano zija zidapita. Ayi, koma iye nthawi zonse akamakhala, iye anali focus yake inali muzakale. Ndi chifukwa chake nthawi zonse amasunga zovala zija kuti ati azikumbukira moyo wake wakale. Abale, tamveserani, nkhani iyi si ya mzimayi ndi bwana uja ayi, koma nkhani iyi ndi ya Yesu ndi inu. Pamene inu munatembenuka mtima kukwatiwa naye Yesu, pamenepo Yesu akufuna kuti inu muzichita zimene iyeyo wakulamulirani, wakuwuzani, chifukwa choti wakuchosani kwa Satana, kumene kunali kulezera, kumene kunali boza, kumene kunali miseche, kumene kunali kuba, kumene kunali zigololo, kumene kunali kusakhulupirika, kumene kunali kusuta foja, kumene kunali kumwamowa, kumene kunali zonyasa zambiri, kumene kunali kuphoda, kumene kunali kuluka, kumene kunali zinthu zonyasa zosayenerera. Ndiye Yesu wakugulani, wakuvomerezani kuti palibe kanthu mwe munachita zoyipa, mwakhala mukuchita zoyipa, maonekedwe anu si abwino, zinthu sizili bwino, koma ineyo ndakugula, ndifuna ndikusambise, ndikutsuke, ndikuyerese, uziyenda mwasopano, ukhale wokongola. Ndiye inunso mwa Yesu muja mwayambanso kuchita zakale zimene Yesu anakulamulirani. Choncho dziwani kuti ngati mukuchita zakale zimene Yesu anakugulakoni, anakuchoserani kuti musachiteso zimenezo, ziwani kuti Yesuyo sangalole kuyenda nanu. Tere ambiri kutoko akuyenda wokha, ndifache zinthu sizikuyenda. Akati atere wosayenda, aterenji wosayenda, kumango kumana ndi minyama, amasoka, amavuto, chifukwa choti akuyenda wokha. Yesuyo adawachokera chifukwa chosamvera. Adauza kuti ndakuwombola, usazamwesomo, ndakuwombola, usazalalate. So koma anthu ambiri
anabwerera mu zakale chifukwa zinthu sizili bwino. Yohane chapter chake cha 15 verse yake ya namba 14, Bible likuti muli abwenzi anga inu ngati muzichita zimene ndikulamulirani inu. Muli abwenzi a Yesu ngati muzichita zimene Yesuyo akulamulirani. Ambuye akuthandizeni komanso Ambuye akuchitireni chifundo chifukwa zinthu zaonongeka chifukwa chakusamvera. Pastor Fyson ndiye dzina langa. Shalom, shalom, shalom.